Mitipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia, ing solemnidad ning Immaculada Concepcion. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu, ing kapasalamatan da, Children of Mary Immaculate, Josefina del Rosario and family, Jeline Maniego and family, Marisa Reyes and family, Kathleen Sampang, Arsenia Sunga and family, Ronnie Yoli Magsino and family, Hijos ning Cruzada de Penitencia y Caridad, Damas de Caridad at Caballeros del Cristo, Rene Beatriz Mata and family, Francisco Paula Mata and family, Raning Basilio and family, Mark Vincent Gonzalez and family, Saint Joseph Academy Batch 80s, Wela Tolentino and family, Mr. and Mrs. Rael and Ruth Bondoc para king karelang anibersaryo ning pangakasal, Edren Maricris Suazo and family, Willie Tumang and family, Arthur Tumang and family, Filipinas Nakpil and family, Margie Pangilinan and family. Ding magmasusi karing karelang aldo kebaitan, Nestor Sarmiento, Ashley Cuyugan, Natalie Hart Bondoc. Para karing karelang kayadwanan, Edmond Lising, Delia Lising, Vincent John Dizon, Lilian Cecil Espino para king karelang mayap a pamaglakbe, Jessie Gintu, Evelyn Malyari, Elena Dizon, Janiel J. Vergara. Para karing karelang kaladua, Rosenda Nerissa Jimenez, Mateo Mercela, Ricardo Malonzo, Dante Landicho, Edwin Cabatbat, Conchita Maniego, Edgar Catherine Lising, Alfredo Reyes, Purificacion Rogelio Lacson, Crescencia Cruz, Belen Indionco, Gaudencio Sunga Sr., Ronaldo Ibe, Rosela Gamboa, Pedro Gamboa Jr., Urbano Ibe, John Emmanuel Montano, Romulo Gloria Athena Faith Gamboa, Panfilo Juanita Reyes, Adelaida Jardin, Margarito Albina Mabuting, Maricris Robis, Cecilia Tolentino, Vicente Tolentino, Aiki Montserrat, Rufo Macaraeg Jr., Primitiva Rufo Macaraeg Sr., Loreta Gloria Atienza, Romana Salenga, Leonardo Salenga, Teodosio Loreto Tumang, Danilo Belia Sr., Maxima Belia, Normando Bondoc, Lorenzo Gonzalez, at Florentino Bondoc. Disconnected. Connected. Uge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Kaniting misa, yabe tamu naman karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Ganakan tala ti panalangin ding anggang paring magmasusi king anibersaryu ning karelang ordinasyun king aldo a iti, ding kaklasi nang Among Ed Musni, ampo ni Among Abel, i Among Joe Lakap, antimurin ding kaklasi di Among Arnie Serrano, i Among Adrian, i Among Nick. At ipanalangin tala naman ding kekatamung ginanap Damas de Caridad ampon Caballeros de Cristo, king pamandalo ning krusada king kekatang parokya, at ding kekatamung ihos. At ipanalangin tamu naman ing mabunga at makabaldugan a diaconal exposure at ministry ning kekatamung resident deacon, i Reverend Deacon Kevin Simbulan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Kaniting kabengian mitipun tamu, ban pagmasusyan taya ing solemnidad ning Immaculada Concepcion. Uling atin yang bukud tanging misyun i Maria, manibat pa king kamumulan ning kayang pangakagli, sidya na ne ning Dios Ibpa, kapamilatan na ning pangalisya na king manang kasalanan. Itamu man, atin tamung kanya-kanyang misyun. Atin tamu namang kanya-kanyang responsibilidad a pigkatiwala ning Apung Ginu kekatamu. At itamu man, sidya na katamu para kaniti. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat pagmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu ban kapamilatan ding panalangin nang alang bakas kasalanan a Birhen Maria, ikabus na katamu ning Dios karing kekatamung kasalanan. O Ibpa ming mayupaya, sidya me ing Birhen Maria ban maging karapat-dapat nang indu ning kekang Anak. Dinake meng makapauna king kaligtasan a yatad nang Kristo kapamilatan ning keyang kamatayan, at pepanatilian meng alang bakas kasalanan ibat pa king mumuna nang penandit ning keyang pangakagli. Saupan mu ke sana kapamilatan da ring keyang panalangin, ban mibie-bie keng mitmung kalinisan arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan Adan king tanaman, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nukarin ka?" Pekibat na, "Dimdam da ka king mulahan, dapot tatakut ku, uling lubas ku, inya sinalikud ku." Kanita kitang ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat ning lalaki, "Ing babaing binye mung maging kayabe ku, yang minye king bungang tanaman kanaku, at pengan ke." Kanita kitang ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka karing sablang animal, ika mung bukud misumpang anti kaniti. Manibat ngeni, gumapang ka king kapamilatan ning kekang atyan, at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Mikasama kayu ning babai, at ding anak na, at ding anak mu, milalaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu no man ding sakung da." Inaus neng Eva ning lalaki ing asawa na, uling ya ing meging indu ning meto ketawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang kararaptanan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ding dalit, at kulisak ning tula. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, pasalamat tamu king Dios Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanwanan a ibat banua, pauli ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum ta kang Kristo, pinili na na katamu bayu ya pamelalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo Jesus. Iti ya ing parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan na ning keyang pakamalan a Anak. At uli nang Kristo, meging bale na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan. Inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo. Kekeng purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu na pu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal, king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli niting amanuan na ning anghel keya, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka, at ibait me ing metung a anak a lalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang Anak na ning Kakatas-katasan a Dios. Gawa neng ari ning Ginung Dios, antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari ding lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman. Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku, dalaga ku?" Pekibat ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang Anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage ing e na apapalyarian ning Dios." "Alipan aku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdaman taya pu ing homilya. Ngeni pung aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning kalinis-linisang pangakagli king Virgen Maria. Pengagli neng Santa Ana king sepupunan na, malinis at alang bakas kasalanan. Masanting tayang lawen ing pamaglarawan kaniti king metung a analogy ning metung a basu. Ing basung alang laman, basung alang dinat, alang crack, at alang busbus. At king basung iti, ating mitugtug a malinis a danum. Kitmuan ne ing basu king danum. Katmu yang danum ing basung malinis, ing basung alang crack at alang busbus. The glass is filled with water. At uling kapnu ne ing basu king danum, sapak ne, ala na kang alulan pang aliwa. Mekad, makanyan tayang lawan ing Virgen Maria, ngening pagmasusyan taya ing Immaculada Concepcion. Malinis, makabuklat, at makasadya ya. Ing Dios, sidya ne ing Virgen Maria, ban maging lulanan na ning anak na. At uling ing Virgen Maria makabuklat ya, kitmuan ne ning Dios king grasya na, tigtugan ne king grasya na, at ing Virgen Maria kinapnu ya. Oyan ing sinabi ning anghel kaya. At uling kapnu ya ing Virgen Maria, ala nang lugalan pa ing pamikasala king bie na. Oyan ing pagmasusyan tamu ngeni, ing kalinis-linisang pangakagli king Virgen Maria. At malyari tamung akutang makananung malyari iti. Balikan taya ing ebanghelyung mebasa. Inyang pintalan ne ning anghel ing Virgen, ngana, "Bapu Maria, mipnu ka king grasya. Mipnu ka king grasya." King Greek, ing amanung iti ngana, "Chaire kecharitomene." "Chaire kecharitomene." Buri nang sabian, "Hail, full of grace." Mipnu ka king grasya. At iting greetings na ning Anghel Gabriel king Virgen Maria, e ya kabud greetings. King pamanigaral da reng mangabiasa king Biblia, iting Kyrie kecharitomene, o ing Hail, full of grace, nickname neng Mama Mary. Nickname neng Mama Mary. Nung wari, atin yang tutung lagyu, Maria, pero pwede taya namang ausang full of grace. Kyrie kecharitomene. At akit tamu, ing greetings na ning anghel kaya, na kitmuan ya king grasya, e ya mu kabud amanu iti. Nune, meyakit at petutuanan na ning Virgen Maria king bie na, na iya tutu yang kitmuan king grasya. Meging makabuklat ya king planu ning Dios king bie na. Lawen tamu king Ebanghelyu na agyamang e na lubusan aintindian ning Virgen Maria ing sinabi ning anghel kaya, tinangu ya pa murin. Biklat na ing sarili na king panagkat ning Dios. At inyang daragul ne ing Ginung Jesus, e ne likuan ning Virgen Maria. Magumpisa anyang pengagli ne king sepupunan na, mibait ya, linwal ya king public ministry na ing Ginu, anggana king bunduk ning Kalbaryu, anggana king mate ya, ibaba ya king krus, atyu ya ing Virgen Maria. E ne likuan, meging tapat ya angga king katataulian. E ya tinabili king kasalpantayanan na king Dios, bista man dakal a lungkut ing aranasan na king bie na. Deni pibatanongan ning Virgen Maria, uling tutung mipnu ya king grasya. Kapatad, ing Ginu, agyu na katamu naman kapmuan king grasya na, kalupa ning gewa na king Virgen Maria. Nung makabuklat tamu pusu king grasya na, nung kalupa ning Virgen Maria, malinis tamung lulanan ning grasya na. At nung kalupa ning Virgen Maria, makasadya tamung tanggap king grasya na. Full of grace, mipnu king grasya. Mumunang dili, makabuklat. E taya sasara ing sarili tamu karing makapagmulalang bage na agyu nang gawan ning Dios king bie tamu. E taya sasara ing sarili tamu king posibilidad na makapagbayung bie tamu. Agyu nang gawan ning Apung Ginu iti king bie tamu. E taya sasara ing sarili tamu kaya. E tamu sasabian na, "Ay, makanini na ku mu. Ala na kung akarapat, makanini na ku talaga ugali, e na ku magbayu." Ali, atin ya pang agawang mayap keka ing Apung Ginu. Inya parati ka sanang makabuklat a pusu kaya. Kadua, malinis. Malinis kalupa ning Virgen Maria. Iwasan tala retang bage a magdalang sukal king bie tamu. Pagnasan tamu ing mibie-bie tamu king kayapan at kabanalan. Pagnasan tamung detang mangalinis, detang mangayap, detang tuturu na ning Apung Ginu king ebanghelyu, ilang mayakit king bie tamu. Makanyan ing gewa na ning Virgen Maria, inya pin meging malinis yang datukanan ning grasya ning Dios. At katlu, makasadya. Pagsumikapan tamung isadya tayang parati ing kekatamung sarili, Uling ing Dios e ya payari king bie tamu. Ing Dios e ya payari king bie tamu. Atin at atin ya pang agyung gawan nung isadya taya ing sarili tamu king grasya na. Isadya taya ing sarili tamu karing makapagmulalang bageng agyu nang gawan ning Apung Ginu king bie tamu. O yan ing gewa na king Virgen Maria. O yan mu naman ing malyari nang agawa kekatamu. Ing Immaculate Conception, metung ya pu kareng apat a Marian dogmas ning kekatamung Santa Iglesia. At metung kareti, apin ing Assumption of the Blessed Virgin Mary, o ing pangayuli o pangadala na banua ning Virgen Maria. Inyang mepupus na ing bie na keti sulip, miyuli ya banua kaladua't katawan. At iting Assumption, apin iti ing bunga ning pagmasusyan tamu ngeni. Miyuli ya banua kaladua't katawan, uling mipangagli yang alang bakas kasalanan. Mipangagli yang alang bakas kasalanan. Inya pin miyuli ya king ligaya banua. Ngana ning metung a document ning Vatican II, ing Virgen Maria kanu, ya ing tanda ning siguradung kapanayan o pag-asa a makapanenaya kekatamung talasalpantaya. Mary is the sure hope of the pilgrim people of God. Nanung buri nang sabian niti? Ing buri nang sabian, nung ing Virgen Maria miras ya banua, uling miyembru ne ning Santa Iglesia, kapatad taya, kayabe taya, o yan mu naman ing makapanaya kekatamu. Uling ing metung a miyembru o kayanib ning Santa Iglesia i Maria, miyuli ya banua, itamu pung atsu keti king yatu, itamung atsu keti king yatu na mabibie pa, o yan mu naman pu ing makapanaya kekatamu. Ing miras tamu mu naman sa king banua. King pamanupad tamu king kaburian ning Dios, kalupa ning Virgen Maria, akamtan taya naman ing banua kalupa na. Nung pagkapilitan tamung maging makabuklat, maging malinis, at parating makasadia karing makapagmulalang bage na agyung nang gawan ning Dios king bie tamu, datang ing aldo, miras tamu mu naman king ligaya banua, kalupa ning Virgen Maria. Amen. Talakad tamu pu. Yabe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Timawa ne't pinili ning Dios ing Birhen Maria karing sablang babai, pauli ning keyang kasalpantayanan, ning keyang kapakumbaban at kapanaligan, king ding pangaku ning Dios matupad la. Pasaup ta ke at nga tamung sumabi, Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Ulitan taya pu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para king kapulungan ning Dios, kasumangid ning kasakitan at mabilis a pamagbayu ning kekatang panaun, e ya sana milalako pag-asa, nune mipnu yang tiwalang manaya king panyatang na king ligayang Kristo. Nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing Kristiano ring sablang bansa, misan metung la ngan sana lalam ning pamagreyna ning kekatamung Indu, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing anggang pengaring babai, ipakit da sana ing maragul a lugud karing karelang anak, antimo ing pepakit nang Maria kang Jesus, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para karing anggang kayanakan a dalaga, tanggapan da sana king ing kahinhinan at kalinisan, migit e pa la kaulaga kesa king makayamuyut a pita ning yatu, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Para kekatamu ngan, ing lugud ta kang Kristo dinan na kata sanang sikanan, pan-apakyapusan taya i Maria, ing ganap diling modelu ning kapayapan Kristiano, nga tamu king Indu ning Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa, ipanalangin ta la king Ginu. Santa Maria, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, tau ka king sablang bage, subali mu king pamikasala, at mengailangan kang metung a indung alang bakas kasalanan, ban mituru keka king makatau ming pamamaralan. Bendisyunan mo ring sablang pengaring babai king karelang pangaindu. Ituru ro sana ring karelang anak, antimo nung makananung indu mu at indu mi mu naman. Tiru na ka, ikang mabibie at mag-ari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting daraun ming sakripisyu ning kaligtasan, kaniting kapiesta ning alang bakas kasalanan a Birhen Maria. Pepanatilyan meng timawa king pamikasala, manibat king mumuna nang penandit ning keyang bie. Saupan mu kami kapamilatan ding keyang panalangin, at linisan mu kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu pepaintulut ing midungisan ya ing Nuan a Birhen Maria king kasalanan nang Adan. Kitmuan me king grasya, ban maging indu yang karapat-dapat para king kekang Anak. Keya, pepayaninag mu ne ing Santa Iglesia, a ganap nang esposang Kristo, esposang maslag a maslag king leguan. Anting Birhen a kalinis-linisan, beit ne para kekami ing Talapangabus, ing Korderong alang kasalanan a milalako karing kekaming kasalanan. Pinili me karing sablang babai ban maging talasaup mi king kekang arapan, at ban maging pialimbawanan mi king kabanalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo 14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding ipanalangin mi't gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayamu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka, ding anggang kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a balayan a mikatmuan king grasya, king Ibpa, abe-abe tamu ngening manalangin at pasalamat. Keti sulip anti banua, ing kapanayan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamapatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan iyang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ngeni matula tayang iyampang ing waga ning kapayapan king metung at metung. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king lugud mu, pinili me ing Nuan a Birhen Maria at e me pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananu na sanang iting sakramento ning lugud, ikabus na kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para karing kapabaluan. Mamunang dili pu, abe-abe taya pung masayang tanggapan ing kekatamung resident deacon, i Reverend Deacon Calvin Simbulan. Welcome to the Lord's Annunciation Parish. Amen. O, kadua pu, dakal pung dakal a salamat kareng kekatamung Chapel Pastoral Councils, ampo king kekatamung Finance Council, king pamagsadya dang pamangan antimurin, king kekatamung social media apostolate, panimunan nang Brother Ron Dave, at ding kayabe na, king karelang pamagsadya kareng certificates of appreciation a ibie tamu karing kekatamung damas, kabalyeros, ampong ihos. At bukas pu, nung atin kong oras, alas 6:30 na pu ning abak, atin tamu pung misang kapasalamatan, abayan yu kung pasalamat king kalam ning pangapari for the past 29 years. At ita pu kanung pamamie ayuda from BDO and SACOP, e ya pu alas 10. Menaliwa ya pung oras. Imbes na alas 10 ya, alas 2:30 ne pu ning gatpanapun. Alas 2:30 ne pu ning gatpanapun, ing pamamie ayuda karetang mepiling pekakalulung kapatad tamu karing kekatang mialiwang komunidad. So, 2:30 ne pu, ne pu. At pupusan taya pa mu pu ing misa, kayari na pu nita, maganap ing pamamie kareng Certificate of Appreciation kareng kekatamung damas, kabalyeros ampong ihos. Nanu pa pu kanitang kailangan kung i-announce? O reta mu pu siguru. O, talakad na ko pu. At ikanta ta ne pu ing tauling pamupus, dalit. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana ban mikatmuan king grasya ning Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. So, ngeni pu, gampanan tamu ing pamamie karing Certificate of Appreciation karing kekatamung Damas de Caridad, Caballeros de Cristo, ning arap. Mr. and Mrs. Edwin and Annalisa Simeon. Mr. and Mrs. Franklin and Euphemia Tongol. Mr. and Mrs. Petronilo and Irene Maniti. Mr. and Mrs. Santos and Alice Matriz. Mr. and Mrs. Ernie and Jenny Lumba. Bella, ne? Bella, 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 ne? Bella, ne? Colleen, Aidin. Aidin. Disconnected. Mr. Paul Daniel Bella and Miss Colleen Aidin Bella. Mr. and Mrs. Tyron James and Mary Grace Amboya. Disconnected. Mr. and Mrs. Mer and Arlene Esguerra. Mr. and Mrs. Jaime and Vilma Tayag. Mr. and Mrs. Jory and Aprilin Manaloto. Mr. and Mrs. Al and Gemma Gopez. Den pung pamilya na, pwede la pung kuma, i Kong Arman. Mr. and Mrs. Edren and Maricris Suazo. Ngeni pu, munta tana naman karen pung EOs. Basan ke pu ing citation ning Certificate of Appreciation. Certificate of Appreciation for being one of the EOs during the Cruzada de Penitencia y Caridad visitation held at the Parish of the Lord's Annunciation from October 2 to 26, 2025. Your commitment, service, and devotion greatly contributed to the solemnity and success of this sacred event. Given this 8th day of December 2025, may the Lord continue to guide and bless you with strength, faith, and a heart ready to serve. Signed, Ariel I. Macabali, Parish Pastoral Coordinator, Reverend Father Paul T. Velasco, Parish Priest. Ausan ku na pu. Muna tamu pu kareng Barangay Masamat, Ireneo Basilio, Eric Eroso, Jasper Catu, Brian Carreon, Roberto Carreon, Adrian Eroso. Jasper Catu. Brian Carreon. Munta ta na ngan pu keni ne, ing pung Barangay Masamat pu. Roberto Carreon, Adrian Eroso, Jeremy Eroso, CJ Tolentino, Munta ta na pu keng lele ne pu, keng pung side. Brian Carreon. Ala yu pu kanu. Roberto Carreon. Adrian Eroso. Jeremy Eroso. CJ Tolentino. Joshua Dizon. Ian Basilio. Andre Eroso. Ryan Matic. Jake Dizon. Ala yu pu kanu. Chaz Gonzalez. Zoren Flores. Jason Maniago. Francis Gintu. Ausan mi no pu deng keng Barangay Sebitanan. Vic Batas. Jericho Meneses. Fernando Razon. Jesse Lacandola. Ronaldo Remiendo. Barangay Divisoria pu. Munta tana pu kening side. Alan Castro. Alan Castro. Joey Collis. Robert Bautista. Ronald Bacani. Ricarte Laus. Ricarte Laus. Alex Bautista. Randy Collis. Collins. Atsu ya, nanu ya lagyu? Pakisabi mu. Wa, pakisulat na. Nanu ya? Wa. Kota me, nanu ya lagyu? Nanu ka lagyu, a? Robin Lacandola. Munta tana pu keng Barangay Sabanilla. Barangay Sabanilla, Felicissimo Canlas. Noel Supan. Noel Mamangun. Robin Lacandola. Jerwin Lising. Arwin Miranda. Carlito Dizon. Edwin Dizon. Melchor Liwanag, Edwin Dizon. Melchor Liwanag. Melchor Liwanag. Manuel Malyari. Arnold Mamangun. Virgilio Dizon. Edwin Malyari. Ngeni pu munta tana pu king Barangay San Miguel EOs. Ronnie Magsino. Regine Malyari. Edwin Gonzalez. JJ Aguas. Jerome Aguas. Arnel Icaro. Romel Muñoz. Rene Mata. Jeffrey Gonzalez. Deta pung pamilya na, pwede de pung kuanan. Jesse Gonzalez. Joshua Gonzalez. Jonel Gonzalez. Car Justin Gonzalez. Jason Gonzalez. Jake Malonzo. Ryan Sampang. Jeron Sampang. Genesis Sampang. Moy Bonet. John Paul Ladrillo. Aljon Pangilinan. Arnel Panlilio. Francis Makabali. Justin Malyari, Mark Vincent Gonzalez. Ener Mone. Monico de Leon. Benigno Panlilio. Mer Esguerra. Edmond Lising. Car Malonzo. Marcos Malonzo. Elvis Ferrer. Alvin Macabali. Jasper Sampang. Barangay Sabanilla pa pu, Rodolfo Del Rosario. Mibalik ya. Kayari na pu, kenta na pung San Vicente kanyan. Munta na pu keni den pung keng Barangay San Vicente, EOs. Jerry Gonzalez. Carlo Acalne. RG Calma. Jeno Gomez. Carlo Di Malanta. Algin Gonzalez. Aaron Gonzalez. Quezon Macabali, Nepo Pernia, Daniel Pernia, James Pernia, Romel Atienza. Carmelino Gomez Junior. Sitio Mabalukuk ya pu. Fernan Gomez. So, pasibayu pu karing kekatamung damas, kabalyeros, ampong ihos, dakal pung dakal a salamat. Sana pu e mayayari kanini ing kekatamung pamakisanmetung king parokya. So, pabaluan da kayu pu potang kailangan mi ing kekayung saup. So, bayu ko pu mako, e ko pa pu mumuli, atin tamu pung simpleng pamisulu-sulu, asidya da deng kekatamung Chapel Pastoral Council officers at ning kekatamu pung Parish Finance Council. So, pasalamatan tala naman pu deng minantabe kekatamu, deng kekatamu pung staff king parokya, ampo pu deng kapatad tamu king San Vicente. Palakpakan tala pu. So, bendisyunan tana pu ngeni ing kekatang pamangan, a ume pisuluan-suluan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, bendisyunan mu kami, O Ginu, at iting pamangan a ume pisuluan-suluan, pagkaluban na ke sanang sikanan, kaladwa't katawan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Malaus tamu pu king Parish Hall, king pamisulu-sulu, simpleng apunan.